Jani ward ni member norokni list o wngnai hukum twi bwchanai. Jani line by line bwchalai wngnai. Borok oro 300 ni upor borok wngkha. Borokno chwng tabuk chini ADC hapang hoite, bubagra kwchwng paimani hoite, bubagrani dagimani hoite, chwng tini 300 ni upor borok oro chwng kwchwng rinai. Oboni kwchwngni bagwi program khai yaphai paikha. Tei chwng miya o bubagrani achaimani sal palai laikha joto jagano. Hwnkhe tabuk sak chwng kwbangma jaga bubagrani Ayuk Lokhi hinwi chwng achaimani sal miya palai laikha. Tini khai oro o Srirampur o kwchwng bangna phaikha. Khwna ang teisa oro o wngkha o Durai Samrai o. Phungo 3ta ni somoi teisa kwchwng baknai. Eboni poren dino wngkha Panbua, Panbua o baknai ebong pura Lambu o baknai. Aboni poren dino 7 tarigo. Ei tinta tei ang o elaka o kwchwng baknai. Oboni program tongnai. Aswkno kok jotono hambai. Chwng nugwi mankha social media bisingtwi onek jaga kwchwng baklaima jaga o kebeng kebengmung phaikha. O jaga le kuno kebengmung phaikha. Na, tabuk joto twi wngya kho. Oro ani elaka o aswk kebengmung kwrwi kho. Ang jekhane thango, jekhane bago, a jaga o kintu apatot kuno amtwi kwrwi. Aswk seklaiya gota, aboni bagwi. Kenona ang niji borokno sao, mane borokni khusi moto kwchwng ridi hinwi. Hai kheno ani elaka o je kwchwng bakmani kuno amtwi, kuno gundugul wngmani ang nukya kho. Aswkno kok hambai.